Ko te ingoa o te kēmu, Kei Whia Mai Te Teke. Nā, ko tā kōrua mahi, he whakairinga i te kupu tika ki te wāhanga tika o te teke ki runga i tā koutou um, pepa, nē? Toru, rua, tahi, tīmata! Oh my gosh. Tahi. Ka hau te mana. Ko te reo Pākehā kei raro. Kia kaha. Ah. Ooh, kei hea te nono? Ah. Hipa. Hipa. Kei konei. Ah. 30 hikona, kia kaha. Are. Kia kaha. Kia kaha korua. Um, Oh, ka, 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 ka. pera. Oh, Uh, Rima. pera. Whā. Pera. Toru, rua, Aue. tahi. Aue. Kua nawhi tērā. Kei te rongo ai taku kuare. Kia mōhio mai koutou, tēnei kupu i mua i tō wero whakamutuna mō te reo Pākehā i te pānui ahau, ure te rā. Pānui te reo Māori engari he kupu Pākehā. Ure te rā, ure, Oh, e tino kare, pai. he reo Pākehā, he kupu Tino Pākehā pai. kē. I runga i tēnā, korua, um, kei wētahi kupu reo Māori, anei. Kawe.